Nyob zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm no kuv yuav mus rau YouTube yom, lossis tias kuv mus rau tias yuav mus yaum neeg dag kiv, lossis tias yaum ntxiv neeg rau yus lub YouTube na. Rau qhov tam sim no ces peb neeg tsis tau txaus thiab yom, ces yuav kom txaus neeg no ces nws yuav điều kiện YouTube đa giàu no ces yuav tsum yog 1000 tus neeg đăng ký thiab uas 4000 lượt xem yom. Ces tam sim no neeg tsis tau txaus yuav mus yaum ces sawv kuv mus yaum neeg đăng ký na. Mus rau lub no, mus rau hauv Vam Ham no ne yom, rau nws lub channel, tag ces mus rau nws lub kênh no ne yom, ces mam li mus xauj cov neeg đăng ký na. Tsoom saib sawv daws, qhov no yog ib qho đăng ký uas tseem ceeb kawg li thiab. Yog hais tias peb pheej tos kom lawv tuaj uas đăng ký rau peb xwb no ces ntshe yuav laj tos tau lawv tuaj đăng ne. Vim rau qhov tias peb tsis yog ib tug neeg nổi tiếng lossis tias tsis yog ib tug neeg uas muaj koob nto npe no na yom. Yog koj yog ib tug neeg nổi tiếng thiab uas muaj koob nto npe no ces lawv pom koj YouTube xwb ces lawv yeej đăng ký khab đăng ký nrog koj lawm xwb, tsis tas koj yuav yaum li yom. Tiam sis yog koj tsis tau yog ib tug neeg nổi tiếng no ces koj tsis mus yaum ces yeej tsis muaj leej twg tuaj đăng ký rau koj lub YouTube li na. Tsis muaj neeg tuaj đăng ký rau koj lub YouTube li. Yog li ntawd no kuv yuav mus yaum ib tug rau nej saib yom. Tsoom phooj ywg sawv daws, muaj ntau ntau tus twb qhia lawm thiab tiam sis kuv yuav rov qab los hais me ntsis txog txoj kev uas ib yam li tias yuav ua YouTube lossis tias yaum neeg nyob rau saum yus lub kênh YouTube no na. Cov no kuv đăng ký tag ib txhia na. Cov kuv đăng ký tag ces nws dawb dawb yom, tsis tau đăng ký no ces nws liab liab na, li qhov nej pom no. Tas yog mus rau nws lub kênh no yom, lub no kuv đăng ký thiab. Rau nws lub kênh no ne. Lub no channel yom, mus rau nws lub channel no. No na. Ces kuv mus saib nws ib zaj fij yom, mus saib nws ib zaj fij. Mus saib zaj hais tias tau hlub ib vuag no. Saib ne yom, saib li no. Ntawm koj yuav mus yaum nws lub YouTube ces yuav tsum mus saib li no na. Mus saib li no yom, ces tam sim no nws li phooj ywg uas cov uas đăng ký yog 118 leej, người đăng ký rau nws lawm na. Ces kuv mus saib nws li no yom, mus saib li no, 20 zaj no na. Ua ntej peb yuav mus yaum lawv ces peb yuav tsum mus saib lawv zaj video os, tsis yog tias koj mus qhib xwb koj cia li mus yaum na, li ntawd ces vi phạm bản quyền của YouTube na, ces YouTube yuav muab koj lub kênh hlawv lossis tias koj lub kênh yuav tuag. 40, 51 os. Tsoom phooj ywg na, ces ua ntej peb yuav mus yaum lawv ces peb saib kom nws li ib feeb kiag, ib feeb kiag na. Ib feeb kiag li no lawm ces tom qab ntawd peb mam li mus nias kiag lub uas 11 no rau nws na. Nias kiag lub 11 no tag ces mam li mus sau ntawv no yom, kuv saib nws 118 na, 118 lawm yom ces tsoom phooj ywg, tsam no kuv yuav qhia peb sau na yom. Koj zoo kawg li, muaj ib txhia nws sau no tiam sis kuv sau li no, kuv sau tias, kuv sau tias ib, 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 cuaj rau koj lawm phooj ywg. Ntxiv rau kuv thiab na. Ntxiv rau kuv thiab yom. sau li no na yom. Mam li li no na, tag ces mam li xa kiag li no. Yog li no na, tsoom phooj ywg, yog tias nej sau tuaj kuv lub kênh YouTube, yog nej sau tias nej sau li no xwb no ces kuv yeej paub lawm thiab, thiab nej sau tias kuv txhawb koj lawm na no los kuv yeej paub thiab. Tsis tas nej yuav sau tias, nej sau tias kuv niam, ib xav tias 348 no yog 348 rau koj lawm, rau koj lawm os, thov pab nias rau kuv thiab. Yog tias nej sau li no tuaj rau kuv lub kênh YouTube no ces txawm tias nej đăng ký rau kuv lawm los kuv yuav tsis đăng ký rau nej, vim rau qhov tias nej sau li ntawd rau kuv lub kênh YouTube ces nws twb mus nyob rau tom hauv kuv qhov uas tias xi pa lawm yom. Nyob tom xi pa lawm ces tus phooj ywg, yog tias koj sau li no rau kuv ces ntshe kuv yuav tsis teb koj. Cov neeg uas sau li no ces kuv pom kiag los kuv xóa kiag lawm xwb na, kuv yuav tsis teb rau koj. Vim rau qhov hais tias koj txhob txwm ua li no kom lwm tus lub kênh tuag los sis tias koj tsis muaj lub siab dawb siab zoo yom. Tus neeg muaj lub siab dawb siab zoo mas nws tsis hais li no thiab nws tsis ua li no na. Yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws, tom qab nej saib nws li video thiab no tag lawm yom, ces mam li los đăng ký na. Tam sim no ces kuv los nias kiag lub no tag. Koj nias lub đăng ký no tag koj mam nias lub tswb no na. Yog li no na. Koj nias lub đăng ký tag koj mam nias lub tswb rau nws lawm, ces nws thaum twg nws tuaj ces nws mam li tuaj pab rau yus yom. Li ntawd thiaj yog qhov zoo. Yog tias nej cia li sau kiag lub xub los sis tias nej sau ua xwm ntawv Nyab Laj tias kuv twb sub rau koj lawm, thov koj pab sub rau kuv, koj sau li ntawd los kuv yuav tsis teb koj thiab yom. Yog li ntawd kom koj txhob xav li cas. Tiam sis yog koj sau hais tias kuv txhawb koj lawm phooj ywg txhawb kuv thiab no ces kuv tuaj yeem yuav txhawb rau koj thiab yom. Kom peb cov phooj ywg uas peb uas pheej sib yaum nyob rau saum YouTube no peb yuav tsum paub li no thiab yom. Yog tias koj txhob txwm sau kom lwm tus lub kênh tuag xwb no ces kuj txhais tau tias koj tsis muaj lub siab dawb siab zoo lawm. Koj txhob txwm, koj xav tau kev pab ntawm luag tiam sis koj xav ua kom luag lub YouTube tuag xwb no ces yog lawv xwb, tiam sis yog kuv ces kuv tsis pab rau koj, koj txhob xav li cas ne. Ces tsoom saib sawv daws kuv los qhia peb yam đăng ký ib nyuag pliag luv luv li no xwb yom. Sib ntsib dua na, ua tsaug ntau.